white tea ni belak kanya fan crack sini sar jite malai kya lam sungo saran sini hambai belai khano sar tini mo hai food festival phai ni bukha bo hai matong belai ni tong thogo taun beke mo hai food festival to sing bises klainai jeta sini je agini chamung rok jeta sing sotra chaya abo hai chamung rok to sing jaga nugui tongo bises klainai jatang rok tama ong bangi rok ka abo hai rok nugui nai mane sing jeta sabchom jaya abo hai rok oro man thogo te jaga dal bidal borok phayo abon bagai belai khe tong thogo am haita nugui nai sar nang oro phai sau na na khe mungsasuk na actually ang to mia bo kise phaiga ke mia bo sakha ke tini khe chaya kho tini bo sanai akha klayo tini bo kothong majon nai heda nge sar ni tipra sabun misingo nin dot jotoni sai favorite samung bomo ang khe ti prasane chamung bisingo joto jamu su thokjago mungsani kuru mane ai obo no bisi thokjago ma ya ta mane joto je ti prasa chamung abo joto nang thokjago abon bakai ang obo no thogya obo no thokjago ma ya tani kun krita a joto thokjago chi ge omo hai tipra sa food festival khlaimani bagai buskang salo omo hai te khlaike bahai no mane kurung sai rok na abo no obrok to chini kaisa tamne bono tradition bai krengjak mo hai festival ba omo hai rok the events obo belai important chini tamne chini tab society o omo mane tam sanai jeta ching agi ek somoyo norok bo saimanana ba aing flashback dun thangkai ek somoyo agartala rok chin borok nijini kanmo kanragia nijini kokrok saragia amo hai ek jora thangaichi enka tabone di tini town mane agartala town se jeta ekdom jotum sai haidi chini je town o jaga town ai nei di শুধু কানমুং চুমুং সিমিয়া চামুং no একদম বলাই নাই যেভাবে কে বলাই লাইনে যেভাবে তিনি অজা খাই দং কে অব হাইরক নুগৈ তাই অব হাই যে ইভেন্টস অব বেলাইস ইম্পর্টেন্স অম হাইরক তাই খাইয়া নাঙ্গো শুধু চামুং নো সিমিয়া তাই গোবাং মছিনি ট্র্যাডিশন তুইনে যদি ন খাইয়া নাংখাঙ্কাই আবো খাইকে বেলাই কাহামু জাগান হিসাবে food festival salbasin bagai tongna sa food festival puilake borok sanini bai khlaimani 15 to 16 ओंखाय मियाव खोनाकाव जागा बर'नि जे अर्गानाइज खालामनाय रक ताइ सालतामबारि गानि खानाव ओंखाय खाख्लायो ताइ सालतामो जतसिनि कोना कोनानि गामि गामिनि तिप्रासारखौ फायनाय अ फुड फेस्टिवल जेवर चामु गथरनो साफिमानानो ताइ जारा साया पगै तनाय रक बर बाबा जागा सावैनाय तेसे नगो थांगैनाय माने सोरङै थांगैनाय बरा थांगै चाइमानान आमा हेकां खाख्लाय मुखथां टिबिन बेसे जे नाय थुंनाय खाजानि ताखौथाय बक्सनो बर'नो ताइ सालैनो बाहाय खलाय नों कबंनाय अ फुड फेस्टिवल मानजारनान abon ang koinai joto lukurokno norokni channel ni bisingtei norok phaidi nor jodi no nai tong hangkai sini o je tabuk tamnai o je tabuk interview no manjin haibla na abor nai tong hangka ang norno koina muchungo o jaga o norok kwbang ma sini chamung rok ekdom kothok kothok aro chala phalai donglayo hangka obosudo bor labni bagiya obos mane sini borok no jete sini je generation rok robo for phurngi kalangna bagai oba hike o jaga je bebeke juda juda chamurok sanamjagi dongo obono norok phaisa phailai tan beke puila salni khlaimani tai saltra bari jaka nge tamnai jora mannai nong thanio gaboni bagai o jorao ang norno koinai norok dati dati phaidi phaine o jaga ni chamu kothok kothok no chawoi norok bo sak serengi tlangi amo hamacha jora belai ham gendro rugiman khana mlanya white tf ni adong belkem phan crack tipra sadda phan bagai samung khlainai sini sar jitin deborma kai